Tere Kati, mida sa täna Tallinnas teed? Ma olen täna Tallinnas selleks, et teha oma erialatööd. Ma pean Rapla lähedal talu ja teisel pool Raplat kultuurikeskust ja noortestuudiot. Mina olen Kuusiku altveskis. Selleks, et oma talu elatada ja et oma stuudio õpetajatele palka maksta, teen ma ajakirjanikuna ja kirjanikuna erialatööd. Hommikul me käisime abikaasaga tema poes Tervist Aafrika, kuhu ta toob Uganda talude puuvilju. Pidasime plaani, kuidas poodi ümber ehitada Telliskivi loomelinnakus, et oma klientidele paremad peremehed olla. Aga seejärel tegin ma intervjuu kreeklannast hääle võluri Mattia Kalliangasega, tema kaasa Tom Valsbergiga, siis me külastasime koos Namaste elustiilipoodi ja vanalinna ökopoodi ja rääkisime Horres alustega sellest, kui keerulises olukorras on praegu Eestis absoluutselt kõigi elualade esindajad. Ükskõik, kas see on tuuleenergeetik või see on õpetaja või see on arst või siis ökopoe pidaja, kultuurikeskuse pidaja nagu mina, et me kõik millegi pärast räägime ainult rahast. Ja me jõudsime iga vestluspartneriga täna sellele otsusele, et Eesti on ülikiirel teel väga järsule muutusele. Ma ei ütle, et see on krah, aga see peab olema väga järsk muutus. Ei saa olla juhus, et nii paljudel inimestel korraga on nii keerulised ajad. No ja kui ma lõpetasin need intervjuud ja kõndisin siit üle Harjumäe selleks, et minna Eesti klubi loengule Toom Puiesteele, siis peatas mind üks venelannast arhitekt, kes küsis, kas mul on paar eurot, sest ta on just korterist välja tõstetud ja ei ole täna süüagi saanud. Ja mõtlesin talle täiesti ausalt, mul praegu ei ole seda 2 eurot, aga mul saab olema 2 miljonit. Aitäh! Kuule, aga suur tänu sulle, edus sulle! Sulle ka!